Regional. Idol Dance from Bugi, Cagayan kami. Na makasangit dagitay mangalap iti Bugi Cagayan gapu iti forced harvest ginapatungpal abay dito pak ni Bagyo Krising na apit niming nga sapa dagitay Malaga Idol Bernard gapu pa lang iti panakaperdi dagitay fiskay isda iti agdama ket tumultulong iti LGU iti Bugay nagatang-datan dagitay ado matilapia nga 200 per kilo iti valor ng ari na ket agsangit pay dagitay residente gaputa ado ikatuwang nga hampang na kung tilapia nga nasapang narbersa iti lang talagas ni kagdamay Idol Bernard sampay nga nakikpa dagitay fiskay isda gaputa sa balik nga bagyo iti manamnama sa bay iti paset na iti Northern Luzon. Lupiti kasta awan ti maramidan dagitay mangalap di mga forced harvest nasapa nga pa ng atit dagitay pupuk ng tilapia kada Malaga sa kunin kasi sang maperdiken mapakanabangan dapat kita nga masayang. Itemat iti pagpud Ilocos Norte Idol Bernard awan ti problema gaputa dagiti pupuk dang itikan kesa safe gaputa hang iti baybay iti Carayan ludikit ang dagiti safety nga lugar ngayon ganat pupukan iti tilapia iti agdama kesa manarawang kalapit tagana iti Northern Luzon Paramanan iti pagpud iti Cagayan ati nakastrekyan ng LTA malamna mga sombre sa Bagyo iti probinsya ti Ilocos Norte iti masungad nga Al-Aldao. Idol Dennis Elitio, Tatak, Aramen.